depremin etkisini yukarıya minimum şekilde aktarılıyor. Yani bunun sayesinde hastanemiz çok şükür herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu şu anda hesaplamamıza göre dünya rekoru şu anda 16 santim, şu anda 17. santimi şu an duymadık, öyle söyleyeyim. Şu an arkadaşlar araştırma da yapıyor. Dün buradan firmanın üreticisi geldi. TİS bunun üretimini yapıyor. Aynı zamanda montajını yapan firma geldi. Aynı zamanda AFAD'dan ekipler geldi. İncelemeler yapıldı. Bütün sistemler çok düzenli bir şekilde çalışmış ve şu an arkadaşlarım bana söylediği dünya rekoru. Şu anda iki depremi aynı anda yaşaması, sistemin çok düzenli çalışması.